Ama khan etia ekeloge pray kuri lobo. Ama khan nya etu silver jubilee nimite, Mon nimite ana toh etia punji kena ase. Longwa nya nyu pura ani kena ase nya. Etia mithun toh etia loi jai kena ama khan host kura jaga te loi jabo. Etu age te thik etia ama khan Isor ke pray kuri na thaka nishina thik punji jaise. Etu nimite ekeloge pray kuribo dei. Wangdam ngobu ba na nuba yong ha na nang sep si bo hi ba na yong ha. Wangdam kabang member. Tama na ta nuba yong. Wangdam kabang. Yong mai ngoi tam bu chine. Men yong bu ba Jisu Krista men jibo da na se ba nang mong yo. Amen. Ita to nya khulibo. Khuli kine ekeloge. Etu rusi tu bhai bichi karne koribo neki, bandi kene na? Etu Malik, age ghuribi de. Chalo, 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 chalo. Aste, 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 tanibi, tanibi. Usore ena holibi. Dangor ase na? Yate olop uja kuribo, ebar tani dibi. Niche, niche rusi ekta bhal lage. Eman upor nokoribi, niche, niche. Olop homai bole, Ya. Aga, aga, aga phang ni ngau ku chong ma tai ei. Ni tai ku bang, ku bang tengah tai lo. Na, na, na. Aga, Juma, Juma. Ward laga leaders khan, gaonbura khan, aro youth khan, sob jama hoi kena office bearers khan, moi jama kuri kena eta nya mithun ekta, ama khan etu mo te khabo nimite, festival te khabo, Jubilee feast celebration te khabo nimite ani kena ase. Etu nimite aji etu loi ana match committee khan convener tai logo lead kuri kena aro nya malik pa etu ase, etu duita milai kena ama khan sob etia aji jama kuri kena ase. Yate ward laga leader khan, office bearers khan sob ase. Ama khan eneka program ekta lobo para toh Isor ke thanks dibole lage. Kineka hobo na, bungjibo na nai bhabna thaka ase. Etu dam toh olop bishi ase, hoile bi eneka nya toh ama khan bhabna nishina dangor ekta mithun ekta ahi ja nimite Isor ke moi khan thanks di ase. Etu nimite ama sob khushi pai kena hands clap kuri kena khushi pai kena ekta lobo dei. Acha, etia nya malik tu etu duita ase. Apni tu etu ase. Borma osor laga aha toh kineka apna khan nya dam kuri kena, kineka rakhi kena dam. Etu kon jaga te rakhi kena? Ami to Nyanyu manu ase, India te boha. Hoile moi Nyanyu laga, India laga kheti ke palise, hoile bi tai jai jai ni, Longma par kuri ni, Burma cha khabale. Etu Burma laga nala ekta ase, Tekang Mata. Tate jaga to Jogu. 7-6 san prai take khitai khitai ni rati sai thaki ni. Etu thuru buli bi 2-3 hapta tai khan bi ahise sabole. Eneka ahai kini aji kono rokom tai bichari kini pai kini aji tate anibo para ase. Etu karne moikhan sob moikhan ke guide kura Isu ke bi moikhan sob thanks dibo koini etu janai di ase. Thank you. Acha, nya to etu apni nya tam kura to ima kiman sal ase? Aro nya kiman bacha, kiman nao pa kuri kena thaka ase? Tai laga san to sat san ase, tai laga bhai bhoni khan kobo, etu khan to soita ase. Ena hoile aru bishi dangor hoise na? Etu khan laga naam bi koi dibi. Jaga to Longwa Wasa phale. Naam to tai prai kobo paribo. Silver Jubilee 25 san bongja la, ama khan etu celebration logo koine kowa time ka ami bi Mess committee etu liaison committee ka ami convener ase. Ama khan eneka dukh pai kene etu mithun tu kuch jaga pora lobo na ki koine ama khan mon dukh pai kene ama khan utha uthi kura time ka nya nyu ka ama khan laga sob khobor bhal. Etu pai loise. Pua tu Burma laga mati ke thakise. Hoile bi ama khan tai laga piche piche ke khetai khetai kene 2 hapta, 3 hapta eneka phelai ni, joa gari thuli lo joa tu, sam phale 3 baji nisna thuli barise. Etu ani ni, joa gari sam ka ani ni, Burma laga school ke etu rakhi thaki ni, aji morning mon ba 4 baji adha ke jai ni, etia ani ni, ama khan Waghimare ke pongji ni aise. Etu mithun ana to khali moikhan festival te khabole nohole ki ki la nohoi na, main tole etu anise. Youth khan tole mithun koi kena huna huni. Sukurbar kun bi dikha nai. Etu pra sob manu bi mithun tu enika ase naki koi kena etu youth khan ke bi aro nidikha khan ke bi sob sabo nimite etu iman dur pra Burma border etu Longwa pra ani kena eneka pungjai di ase koi kena etu janai ase. Moi la finance ase, tai bi olop tu kotha kuribo. Bishi bhal to. Ama khan Jubilee nimite etu mithun nya kinibo nimite poisa kot pra bisaribo eneka bhabna kuri thakise, hoilebi Isor pra poisa rasta bi dekhaise, etu kinibole bi poisa Isor pra modot kuri kena dise. Etu nimite ama khan Silver Jubilee planning chairman pra lead kuri kena bhal pra manibo koina Isor logote thanks di ase koina iman janai dise. Bishi khushi paise, malik khan ke bi khushi paise. Etia Konyak mati te mithun to sob jaga te nai. Etia Longwa Nyanyu phale, nohole apre etu Tabu area, Changlang, Takhong phale he ase. Etu karne mithun to bishi property ase, bishi mane naam thaka ekta jontu ase, Nagaland te bishi famous ase. Aji etu Waghimare Jubilee te etu khabole nimite etu ani dia para etu mess committee khan aro ana khan ke khushi poa aro malik khan ke khushi poa etu janai di ase. Thank you. Moi Y Bongpa ase, Waghimare chairman. Aji moikhan Silver Jubilee celebration nimite sob jama hoi kena ase. Aro at the same time moikhan yate nya mithun ekta ani kena ase. Etu tu hoile moikhan celebration time te etu nya tu moikhan mo khabo karne moikhan ani kena ase. Etia kam kura khan bi sob ase, stage banai ase, moikhan kam kuri ase. Aji tu social work bi thakise. Ena hoi kena sob preparation moikhan tu ena Waghimare Silver Jubilee 22 te mani bole ase. Aro moikhan yate ward leader khan bi sob aji tu ahi kene moikhan etia 25 years pura tu olop hoile bi celebration ekta tu thakile bhal hobo koi kene moikhan aji tu ena mani kene etu nya nyu pura ani kene, Longwa pura ani kene nya dangor ekta ani kene etu ke aro kauri tinta thakibo aro kitchen thaki kene moikhan celebration eneka jabole ase koi kene sob ke etu declaration kuri dia etu janai di ase.